Yan, pwede yan. 1, 2. Yan, yan, yan. One more. 1, 2. One more. 1, 2. Go, Shyla. Gusto mo yan. Parang hindi puyat yan. Dapat pala sa'yo lagi basang buhok. Oo. Mag-next para makapag-red ka na rin. 1, 2. Tapos after nung si Joy din na. One more. 1, 2. Sabi na. Check No. it out. Okay, one more. 1, 2. Isa sa nakatingin dito. 1, 2. One more. 1, 2. Pwede ka ba? Uwi Ano ba pwede ka ba? Pwede ka pa. Anak na anak. Ay, sorry. Pa. Ayun pa siya. Ay, maganda yung pwede ka. One more. Yan, pwede yan. 1, 2.